Le nau hna kan theih bantukin atu lio ah kan Kawlram ah ralkap uknak duhlonak in he chet tiah a lamkip in langhter a si. Ramchung lawng si lo ramleng zong kan ti khawh tawk cio in kan langhter. Kei zong ka langhter. Ka ti khawh tawk, ka thiam khawh tawk. Kan va thiam lomi cu zeiti a ṭha, kan ti khawh lomi cu zeiti ṭha. A si khawh chungin kan i zuam ve. Hi hnu zong kan i zuam rih lai. Bawipa nih damnak a kan pek chung kan i zuam lai. Kan Kawlram ah luatnak a um hrimhrim nakhnga kan i zuam lai. Kha nunnak te kha a biapi taktakmi si u le nau hna. Nizan ah ka mitthli tla. Nepiro ah kan fanu pakhat meithal in palik nih an kah i a thi. Kha nunnak kha a celcel ding si lo. Kum zet dah a si, kum 19 lawng a si cu. Kum 19 lawng a si. Zapi caah a nunnak a liam. Hi democracy Kawlram democracy ngah ṭhannak ding caah a nunnak a liam. Ralkap nih hramhram in an kan uk ti nak hnga lo, ka duh ve lo tiah a ti i a aunak ah a nunnak a liammi nu si. Upatnak zong kan pek. Hmaizahnak zong kan pek. Kawlram pumpi nih cun kan philh lo dingmi nu ah a cang. Hi nu hmailei ah thisen zeitluk dah a luan lai kan thei lo. Zeitindah kan dil lai ti kan thei lo. Sihmanhsehlaw hihi cu biatak a si. Hihi cu a dikmi a si. Hi kong ah hin cun hnulei pilawk a ṭha lo timi tu cu a fiang. Rianṭuantu cozah rianṭuantu tampi an pawcawmnak bak nifate in zeidah kan ei lai kan din lai timi dirhmun in an source an income an i cawmnak bak kha biapi cem ah chia loin hi uknak ṭhalo hi cu kan duh lo tiah CDM an ti civil disobedience movement tiah an timi dirhmun ah minung a thong a sang in an i tel. Upatnak kan in pek hna. Hmaizahnak zong a sang bik kan in pek hna. A dikmi dirhmun ah nan ral a ṭha, nan dir ngam bak. Kan i lawm tuk. Thla zong kan in campiak hna lai. A herh ning in kan cawl khawh tawk in kan cawl ve lai. Ka ruahmi cu hi thil vialte hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti hi ka nunnak ah ka, ka sining ah ka zeizong te ah hin atu lio ka dirhmun ahcun ka hmuh ning a si. Cucaah cun kan ti khawh tawk tein hi cawlcanghnak zongah kan i tel cio hi a biapi tuk. Hi cawlcanghnak kan i tel cio a biapi tuk. Ramleng ummi hna nih thla kan cam i sile chaw le va zong in fangkua fanghra te cio kan thawh i kan ti khawh tawk tein kan cawl kan cang cio i kan umnak cio ah a ummi kan ram umnak cio kan hruaitu hna sin zongah kan aw aan a langh i Khuakip i ummi hna zong nih duhlonak nan langhtermi vialte zong khi a sunglawi tuk. Khi hi ngol ding si rih lai lo. Veikhat tuah lawng ngol ding si lai lo. Hi cozah ṭhalo an tlak hlan lo hi kan ngol ding si lai lo. Cuticun cun kan ti khawh tawk tein hi a dik lomi thil hi kan doh ve kha a biapi tuk. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ko lai ti hi ka zumhmi si. 1941 ah hin Pulan ram i RCM Father Maximilian Kolbe timi hi German pawl nih an rak thah. Hi pa hi kum 47 a si. German uknak kha a duh lo caah an rak tlaih i thong ah an thlak. Voikhat cu thongtlami pa pakhat kha a zaam i an tlaih ṭhan. Cu pa dantatnak ahcun an ti minung pahra kha rawl loin thi hna seh tiah thong minung pahra an thim hna i thong an thlak hna. A hleice thong deuh ah khin an thlak hna. Cu minung pahra lakah cun pakhat pa hi nupi le fa a neimi a si. Ṭah bu in German ralbawipa kha a nawl peng. Hong ka ngaithiam ko, hong ka zaangfah ko, kei cu nupi le fate a neimi ka si tiah a au peng ti si. Khakha Father Kolbe nih a theih tikah a donghnak ah cun Kolbe cu ai tuar ti lo i a tho i kha ralbawipa hi pa zaka hin keimah hong ka that u. Hi pa hi nupi le fa a neimi si. Amah hi luatter u. Keimah tu hi amah zaka ah ka lut lai e a rak ti. Cuticun Kawlbi cu zarh hnih chung rawl loin an chiah i a thi kho lo i a donghnak ah cun thih si an kah i cutiten cun a thi e ti kha kan hmuh. Kawlbi tuanbia hi million in martyr a thimi hna, Jesuh a dawmi hna, an dawtnak an nunnak tiangin liam in kan nunnak a liam zong a poi hrimhrim lo tiah a rak timi hna vialte lak i tahchunhnak pakhat a si. Kum 40 le kum sarih te a si. Mino a si rih, 47 cu a chan lai ling a si. Pathian ca rian tampi ṭuan ding ai bat rih. Missionary zong ah a rak kal bal, Japan ram hna a phan, India ram hna a phan, Tuluk ram hna a phan. A ti khawh tawk tein Bawipa ca a rak ṭuanmi pa a si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun mi pakhat nunnak luatter dingah a nunnak hrimhrim ai pe i a chimmi cu zeidah a si? Hi ka tuahmi hi khuaruahhar awk um lo ti. Zeicahtiah cun Pathian Fapa ngeingei a simi Jesuh Khrih nih pei ka caah a thih cang cu. Keimah aiawh ah pei a ka thihpiak cang cu. Cucaah cun Bawipa hnu ka zulhtu khi a si. Bawipa keneh ka zulhtu khi a si ko ee tiah a rak ti. Amah nih a aiawh ah a thihpiakmi Kawlbi nih a luattermi pa cu a luat i a tuanbia zoh tikah vawleicung khuazakip ah a kal i a chim peng. Kawlbi nih a dawtnak kha a chim peng. Jesuh Pathian nih Jesuh Khrih a fapa i a kan dawtnak kha a chim peng. Anih tu cu kum 93 tiang a nung i cu hnu ah a thi e ti kha a tuanbia kan hmuh. Kawlbi tuanbia hi tuan ka chim bantukin million in martyr in a thimi hna Jesuh kan in dawt ve ko dakaw. Kan in dawtnak te hi kanmah kan ti khawh tawk tein kan langhter ko dakaw tiah a timi hna tahchunhnak pakhat a si. Cucu tuzaan ah kan thawngṭha kan i chim khawhmi, kan i cheuh khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.